Chanson sur Matsue, Izumo et Oko-Izumo. Dans cette vidéo, je vais commenter et analyser brièvement plusieurs chansons qui évoquent la région d'Izumo et de Matsue. Pour des questions de droit d'auteur, je ne peux pas mettre des extraits sonores, mais j'ai mis dans la description les noms et les auteurs des musiques que je présente. La plupart des morceaux sont disponibles gratuitement sur les chaînes des labels de musique sur YouTube. Hinomisaki Tōdai. Je commence par la chanson Hinomisaki Tōdai, littéralement le phare de Hinomisaki, chantée par la talentueuse Oka Midori et sortie en 2007. Cette chanson m'a fait découvrir ce lieu magnifique à proximité du célèbre sanctuaire Izumo Taisha. Ce phare, d'un blanc immaculé, mesure plus de 43 mètres de haut, ce qui en fait le plus grand en taille du Japon. Il surplombe une côte rocheuse, escarpée, et une mer du Japon d'un bleu resplendissant. Les paroles de la chanson font allusion, dès le début, à ce phare solitaire bercé par la brise marine, et qui semble attendre paisiblement la visite de l'interprète du morceau. Dans le deuxième couplet, on évoque le coucher du soleil. Enfin, dans le dernier couplet, le phare qui illumine la nuit. Le texte du morceau entremêle subtilement la solitude humaine et celle du monument en pierre. Une très belle chanson à écouter en regardant l'écume des vagues de la mer du Japon qui se fracasse sur les énormes falaises de la côte de Hinomisaki. Aishu no Oko-Izumo. Le refrain Anata ni aitai, en français Je veux te rencontrer, répété dans la chanson que je viens de présenter, me fait penser à cet autre titre publié en 2013, Aishu no Oko-Izumo, qu'on peut traduire par mélancolique Oko-Izumo. Oko-Izumo désigne un village au sud d'Izumo et de Matsue. La voix tremblotante du chanteur aveugle Hiromasa Shimizu peut certes en rebuter certains, mais selon moi, elle renforce le côté dramatique du morceau. Les paroles de la chanson semblent retracer un voyage sur la ligne de train Kisuki qui est évoquée dans un premier temps. Plusieurs lieux sont ainsi mentionnés tout au long du texte. Ainsi la rivière I qui longe la voie de chemin de fer jusqu'à la gare de Kisuki, mais aussi la gorge d'Oninoshita, Bului, creusée par une rivière au cœur des montagnes de Koizumo. Et on peut citer le sommet du mont Azuma sur lequel la déesse Izanami se serait reposée. Mais la géographie est plutôt confuse, voire erronée, dans le dernier couplet. On fait référence au sanctuaire Yageki Jinja et à l'étang qui s'y cache derrière, ainsi qu'à la tradition de placer une pièce de monnaie sur une feuille en papier pour prédire son avenir amoureux. Il y a ici une confusion entre deux lieux. S'il existe réellement un sanctuaire Yageki Jinja à Oko-Izumo, l'étang du dos et le rituel évoqué sont eux au sanctuaire homonyme à Matsue. Matsue Koishigure. Matsue est aussi le thème principal de la chanson Matsue Koishigure, interprétée
par la talentueuse Yuko Nagai et mis en vente en 2016. Cette chanson narre un voyage dans la ville de Matsue d'une personne qui désire oublier ses tracas et un chagrin d'amour. Le protagoniste se promène autour du lac Shinji. Il admire notamment l'ombre de la minuscule île de Yomegashi située au milieu du lac, que l'on aperçoit lors du coucher du soleil. Plus loin, il s'arrête au bord de la rivière Ohashi qui se jette dans le lac Shinji. Une chanson sympathique, mais, pour parler franchement, loin d'être la meilleure de Yuko Nagai, qui est, selon moi, une artiste qui ne connaît pas assez le succès qu'elle devrait. Hitori Matsue De. Beaucoup moins connu, le morceau Hitori Matsue De, littéralement Seul à Matsue, de la chanteuse Yuko Maki. C'est la phase B d'un single sorti en 2010. Cette chanson parle d'une femme qui séjourne seule à Matsue. Elle pense à la personne qu'elle aime tout en marchant seule dans la ville. D'abord du côté du lac Shinji, puis les paroles mentionnent les lieux de Kyomise et Tsubakidani. Le premier correspond à une rue piétonne au cœur du centre-ville où l'Afcadio Hearn aimait se promener. Le second, peut-être, se rapporte au parc de Tsubakidani en contrebas du donjon du château de Matsue. Vers la fin, la femme franchit le pont Ohashi, emblématique de la cité, qui surplombe la rivière du même nom. Elle affronte sa solitude. La chanson se termine sur l'idée, je cite, « Il n'y a pas de lendemain sans toi ». Le thème de la rupture, du chagrin d'amour, est un motif classique dans ce type de chanson. La ville de Matsue n'apparaît qu'en filigrane. C'est un peu dommage. Mihonoseki Chouka. Pourtant, des morceaux sont beaucoup plus précis sur la géographie et la culture régionale. Prenons le cas du titre Mihonoseki Chouka, interprété par Aya Shimizu et publié en 1998. La localité de Mihonoseki, qui a été intégrée à Matsue en 2005, est le cœur de cette chanson. Les plus perspicaces remarqueront les traditions shintoïstes du sanctuaire Miho Jinja en photo sur la jaquette du CD. Mais seulement le rite de Molotabone est évoqué explicitement dans le dernier couplet. Dans celui-ci, donc dans ce rite, qui a lieu en décembre, les participants montent sur des barques, font la course dans le port de Mihonoseki et s'aspergent d'eau glacée. Tout cela est magnifiquement résumé en quelques vers. Dans le premier couplet, le parolier a pris soin aussi de faire allusion aux mythiques 5 pins de Mihonoseki. Ces arbres servaient de point de repère aux bateliers voguant depuis les îles Oki. Très connus, ils sont même l'objet d'une chanson folklorique mentionnée par l'Afcadio Hearn. Un des pins fut abattu à l'époque. Il ne restait plus que 4 en 1943 quand ils furent protégés.
Ils furent, dans les décennies suivantes, abattus par les typhons. Il n'en restait plus qu'un lorsque la chanson fut écrite et publiée en 1998. Mais l'arbre restant fut coupé 2 ans plus tard, en 2000. Cette chanson retranscrit de manière plutôt subtile, selon moi, l'ambiance qui peut régner dans cette partie isolée de Matsue. Le saké qui coule à flot, l'odeur de calmar grillé, le bruit des ferries pour les îles Oki, etc. On peut regretter cependant qu'il n'y ait pas de chœur, particulièrement lorsque la chanteuse imite le cri local Shokohoi, Shokohoi, qu'on entend lors du rite Molotabune. Izumoji Hitori. Matsue et Izumo sont 2 villes très proches. Il n'est donc pas inhabituel de les voir dans une même chanson, comme celle intitulée Izumoji Hitori, littéralement seul sur le chemin d'Izumo, du chanteur vétéran Kazuo Chiba, sorti en 2021. Encore un morceau qui raconte le périple d'une personne qui voyage dans la solitude. Le titre est d'ailleurs un peu trompeur. En effet, le texte décrit davantage Matsue et le lac Shinji que Izumo, qui apparaît en toute fin quand le protagoniste de la chanson se demande où il sera demain et en donnant le nom de Hinumisaki, soit le sanctuaire, soit le phare que j'ai mentionné au début, lieu qu'on peut rejoindre en train Ichibata, aussi dans la chanson, depuis Matsue. Les paroles dépeignent une scène que l'on voit souvent le matin au lac Shinji, celui des pêcheurs de Shijimi, un petit coquillage avec leurs longues perches pour les ramasser. Ame no Kisuki-sen. Il n'y a rien de mieux que de prendre les vieux trains diesel pour visiter les alentours de Matsue ou Izumo. Et, bien entendu, rien de mieux que d'emprunter la ligne Kisuki depuis la gare de Shinji à la frontière de Matsue et Izumo pour ensuite pénétrer plus au sud. C'est le thème de la dernière chanson que je vais présenter. Le titre est Ame no Kisuki-sen, en français, la ligne de Kisuki sous la pluie, interprétée par Miyuki Nagai et publiée en 2014. Encore une fois, on a le droit à un personnage qui fuit le chagrin et la rupture en voyageant. Ici, vers les montagnes peu peuplées d'Okoizumo. Le choix de l'auteur de la chanson d'évoquer la ligne Kisuki sous la pluie est assez judicieux et plutôt bien mené dans le texte. D'un côté, il permet d'imaginer le son de l'eau qui tombe, comme par exemple des cascades du premier couplet. D'un autre, de se représenter les objets mouillés, comme par exemple les feuilles mortes dans le dernier couplet. La ligne Kisuki se manifeste principalement à travers ces gares. 3 sont citées, celles de Yokota, Kamedake et Minohara. La première est une partie assez peuplée de Koizumo. La deuxième abrite un fameux restaurant de soba. Et la troisième
est une station de ski en hiver. Notons que dans le dernier couplet, la chanson mentionne des gares sans personnel pour rajouter un peu plus de nostalgie et renforcer l'effet de solitude.